شاوشي il y a quelque temps il était le meilleur gardien du monde وانتم هضرتوا عليه. دركا que شاوشي il revient d'une blessure, il joue pas, pourquoi Chaouchi est appelé en équipe nationale؟ Chaouchi, il mérite tout le bien qu'on pense de lui. شاوشي قدم خدمات كبيرة للمنتخب الوطني الجزائري. شاوشي اللي في ام درمان vous avez tous applaudi Chaouchi et moi le premier. C'est pas du jour au lendemain شاوشي ولا ما يعرفش يدير جول. لا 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 لا، ça c'est pas bien, ça c'est pas bien. Il faut respecter ces gens-là, il faut les respecter. احنا ما نبعدوهمش، احنا نجيبوهم نربحوهم parce que شاوشي مازال عنده خدمات كثيرة يقدمها للمنتخب الوطني الجزائري.